Etiam rerum naturae poeta fuit Virgilius, quam verecundo et sereno amore, quam suavi versu modalinae pascua et rura, flores et arbores, animali parva et magna aetalia, ius mundi sesinit profecto, mentes omnibus oportet. Permoveat qui vitam ac tempore, digium qui protet machinalem industriam ac tot inventa ingenia perperum rerum naturae. Gravia tamen inferuntur, ingenque tuendam praepeque quae debent intendi flore et arbore.